Fyddwch chi'n cydnabod fod tueddiadau gwylwyr wedi newid mwy yn gwylio ar-lein, a sut mae S4C yn mynd i ymateb i hynny yn y dyfodol? Wel, yn sicr, mae yna gynnydd sylweddol mewn faint o bobl sydd yn gwylio teledu ar-lein y dyddiau yma. Mae hynny fwy yn ddydd y genhedlaeth iau efallai nag y genhedlaeth hun, felly mae rhaid cael cydbwysedd, ond mae hwn yn duedd y gynyddol. Felly, un o'r heriau sylfaenol i S4C ydy sut mae darparu a gyfernu yn synhwyrol gyda'r cyllid sydd ar gael. Pa fath o ffyrdd ydych chi'n ystyried falle mynd yn fwy at yr ar-lein? Falle fydd cyfnod lle fydd S4C ddim yn dilyn amserlen efallai? Dwi'n gweld hi'n anodd rhagweld amser o fewn y 10 mlynedd nesaf pan na fydd na amserlen luniol. Achos mae'r cwestiynau yn fwy yn ymwneud o faint o'r gwasanaeth lluniol sydd yn mynd i fod yn ail ymwosiadau. Achos dyna beth sydd yn achosi, beth sydd yn tynnu'r gwariant ydy faint o'r raglenni gwreiddiol ydych chi'n neud, nid yn gymaint ydych chi'n llenwi amserlen luniol neu beidio. Felly dwi'n rhagweld gwasanaeth lluniol am y 10 mlynedd nesaf, ond defnydd cynyddol o'r hyn sy'n mynd allan gyntaf falle ar y gwasanaeth lluniol ar blatfformau digidol ar-lein. Nawr, wrth i'r defnydd digidol gynyddu, mae hwnna'n mynd i ofyn cwestiynau ynglyn â'r math o ddeunydd sy'n cael ei gomisiynu. A falle y bydd yna bwysau cynyddol i newid y math o ddeunydd sy'n cael ei gomisiynu. Dyna ni eisiau sydd cychwyn yn arbrofi gyda 5 ar hyn o bryd, sydd yn bytiau byrion, byrach na'r rhaglenni teledu arferol, ac wedi targedu cynulleidfa benodol. Wel, ar ddiwedd y 3 mis o arbrawf, mi gawn ni ryw syniad o faint o ddefnydd sydd wedi cael ei wneud ohono fo, a mi fydd yna bwyso a mesur ynglyn â'r cyfeiriad yma. Ond mae yn bwysig yng nghyfnod yr adolygiad o S4C sydd yn digwydd yn y flwyddyn newydd, bod na edrych yn eitha pell i'r dyfodol mwyn gosod seiliau rwan sy'n caniatáu i ni wneud beth bynnag sydd angen i wneud i gyfarfod a gofynion y dyfodol, fel bod y Gymraeg yn bresennol ar yr holl blatfform. Chi'n sôn am cyfnod treial, cyfnod fath o ymgyrch, rhaid cyfeirio nôl at yr is-deitle. Pa fath o wersi sydd wedi cael ei dysgu o'r ymgyrch yna nôl dechrau'r flwyddyn? Wel, dwi'n meddwl o'r wers fwyaf fysa ni'n cymryd oedd yr angen i sicrhau gwybodaeth ymlaen llaw ynglyn â beth oedd yn mynd i ddigwydd a beth oedd y bwriad. Dwi'n meddwl bod yna gamddehongli o beth oedd y bwriad. Dwi'n meddwl bod sicrhau bod yna wybodaeth am is-deitlo yn enwedig ymysg gwylwyr di-Gymraeg, ac dwi'n rhoi sylw arbennig i gartrefi iaith gymysg, lle mae rhai aelodau'n siarad Cymraeg a rhai eraill ddim, lle mae is-deitlo yn ffordd gwbl hanfodol o sicrhau bod hi'n bosib i'r rhaglenni Cymraeg cael ei gweld gan y teulu ar y cyd. Mae sicrhau bod pobl yn gwybod bod hi'n bosib gwasgu botwm i gael yr is-deitle yn hanfodol, a dwi ddim yn argohyddiedig bod digon o bobl ar hyn o bryd yn ymwybodol o hynny. Felly, mi fydd na wahanol ffyrdd o geisio cael y wybodaeth yma drosodd. Ond dydy hi ddim yn fwriad gan S4C newid y polisi bresennol o beidio rhoi is-deitle gorfodol. Ond yn hytrach, sicrhau bod yna rai rhaglenni, yn arbennig felly rhaglenni sydd wedi cael ei gweld unwaith ar S4C, o'r rheini yn ymddangos, fel ar hyn o bryd, o tu allan yn fwyaf i'r oriau brig.